Ist ti era uschè gugent comics? Ciao ti. Il plü gugent da quels dad Entenhausen. E là m'es crudo sü quel chosa. Suvens do que els panzerknackers co quists leders chi involan raps. Per exaimpel da Dagobert Duck. Ed alura, scha's legia inavant ant il cudesch, ün pêr paginas plü tard, vain la pulizia e els mettan ad els in pragiun. Also, il tuot uschè simpel sco ant ils comics nu capita que in realited. Là do que nempe numerus pass auncha trenteraint. Per exaimpel l'inquisiziun, lura il process e la fin finela do que üna sentenzcha. Che cha quai tuot vuol dir, at decler in quista emischiun. E per quel d'he preparo ün cas. Ün cas chi es capito ins magari precis duos ans. Na tuot ils detagls da quist cas sun cuntschaints, ord motivs da protecziun da data. Però in grosso modo as po dir chi'd es propcha capitò uschenas. Ed era als 14 da favrer 2020. Giövgia bunura vers las nov. Ün hom dla Tschechia chamina gniervus in direcziun d'üna banca immez la cited da Cuira. Überfall, Überfall! Schnell, zusammen Trucks! Cler, cha qualchün in banca avaiva schmachò il nouv d'alarm, uschè cha la pulizia s'ho dalum pudia metter in viedi. Ad es nempe important cha'l leder ho uschè poch temp co pussibel da mütschir, uschè ch'el nu riva neir dalöntsch. E per furtüna ho que do liet chi am vis in che direcziun cha'l leder es mütschia. Uschè savaiva la pulizia inua ir a tschercher. Polizia! Goedemiddag. Voilà, Per tscherts ina gievgia sco traser per quels chi han gia liber ir, ina gievgia sco ina glindesde e per anc oters è oz ina gievgia da festa. Per tots ils oters chi vezz ils ons oz. Attenzione, polizia! Già 15 minuts plü tard vaiva la pulizia già clappò il leder. Sia strategia? Ja, insè clevra, sche la vess lura funcziunò. Ma cun quei ch'ella nun ho funzionò, staiva il leder no ün po in scu ün, ja, scu dessa dir, scu ün idiot. Ma in quella situaziun vaiva il leder lura ingüna schanza pü. Bun vainch polizists sun nempe entros tuots al listess mumaint aint per la pitschna usteria, uschè ch'el vaiva ingüna schanza da mütschir. Ja, ir ad involer es qualchosa mel. Ma scha's fa coerenza cun üna arma, per exaimpel cun üna pistola, lura es que ün cas pü serius, perquai chi's metta in prievel vita dad otras persunas. E pü grand che ün delict es, pü grand dvainta il chasti. In Svizra as differenziescha quai seguaintamaing. Nos sistem svizzer classifichescha malfats in trais differents livels. Il pü liger, per exaimpel sch'ün scolar invoula in butia ün paquet chics, lura es que ün surpassamaint. Quel vegn chastio cun ün chasti da raps. Dad ün delict as discuorra sch'üna persuna fo qualchosa pü sever, per exaimpel ir memma svelt cul auto, perquai as po gnir serro aint in praschun fin trais ans. Il pü grand melfat es ün crim. Quai es per exaimpel scha scoppa qualchün. E per ün crim as vegn in mincha cas in praschun per passa trais ans. Ma cu dit? Simplamaing uschè nu's po metter ad üna persuna in praschun. Er schi pera forsa cler cha la persuna arresteda d'eira la persuna chi ho involò, uschè lönch chi nu's po musser sü quel vela la persuna scu innocenta. Per tudas-ch as nomna que eir la Unschuldsvermutung. Ma gnins inavos tar la arrestaziun, o meglder dit tal prossem pass tar la interrogaziun. Danunder vais quels raps? Ha? Cuprüm vain il leder aint l'arrest poliziel, Polizeihaft. La polizia po fer dumandas a la persuna ed uschè pruver da chattar ora, scha quel disch la vardet u na. Ma aint l'arrest poliziel as po be tgnair ferma qualchün per 24 uras. Sche s'ho fin là indizis chi pen musser sü cha la persuna pudess esser involveda, as po metter ad el illa fermenza d'inquisiziun, Untersuchungshaft, uschè ch'el nu po mütschir. Dürant quel temp nu po'l neir avair contact invers inora, perquai cha's vuless eviter ch'el po coordiner fosas respostas cun otras persunas chi vegnan eir interrogedas in quist cas. Intant po la pulizia o lura eir l'accusader public, il Staatsanwalt, as fer in tschercha d'indizis. Indizis pon esser per exaimpel stizis dals mems da la persuna sülla pistola u cha's vezza ad el sün las cameras da surveglianza u cha do perdüttas chi pon identificher ad el. In quist cas qua nu d'eira que insomma usché spectaculer sco in ils films da Hollywood. E manatsch, id era relativ svelt tuot cler. As ho eir chattò ils raps dad el in üna tas-cha dasper el in usteria. Perquei as ha fat ad el la sentenzcha aint il tribunel regiunel della Plessur, vuol dir in quel della regiun da Cuira. Ma in cas inua cha la situaziun nun es uschè clera u inua cha'l culpabel es l'avis cha'l tribunel ho decis fos, do que la pussibilted da trer inavant il cas. Cuprüm esa il tribunel regiunel, lura il chantunel, lura il federel e la fin finela dess que arrandscher cu post pü ot e finel il Tribunel europeic a Brüssel. Ma quists pass vegnan be fats, scha nun es propcha na cler chi chi ho ragiun, per exaimpel tar dispüttas. A Genevra ho que per exaimpel do uschè ün cas. Il chantun vaiva scumandò il betlager. Ün problem per üna duonna chi giaiva betlager per gnir sur las rundas. Perquei ho el eir betlagiò inavaint, melgrò il scumand. La consequenza, ella ho cuprüm clappo chastis e la fin finela ho'la dafatta stuvü ir in praschun per quel ho. Quei ho'la chattò melgüst e s'ho defaisa. Il tribunel regiunel, il chantunel sco eir il tribunel federel d'eiran però dal avis cha nu dettia üngün dret da pudair betlager. La duonna nun ho do sü ed ho trat il cas inavaint al Tribunel europeic. Quel d'eira lura da l'avis cha's hegia da proteger e güder a glieud in poverted e cha's possia uschè na scumander a glieud povra dad ir per agüd neir in fuorma da betlager sün via. Tuot quels pass s'ho però nos leder pudieu spargner. Tar el ho que bastieu üna sentenzcha ant il tribunel regiunel. Els detagls chi chi's capitò lo nu sun cuntschaints, ma as po metter avaint seguaintamaing. Cler es, ün accusader public ho accusò al leder dad avair involò ils raps our d'banca. Cler es eir, il leder ho il dret cu minch'oter accusò eir da clapper ün advocat. Vuol dir ch'alchün chi's cugnuoscha ora fich bain cun la ledscha. Normalmaing prova quella persuna da musser sü cha sia cliaint nun es la cuolpa. Ent il cas da nos leder d'eira quai però strusch ün'opziun. Il cas d'eira eir cler. Perquai garda l'advocat in quista situaziun pü tschönch cha l'intera interrogaziun e la lavur da la pulizia es gnida fatta inandret. Sainza cha qualchün ho per exaimpel cun violenza fat cha'l leder ho dit qualchosa ch'el nu vulaiva dir u ch'el nun ho fat. Impü garda l'advocat il leder eir cha sia chasti nu dvainta pü grand cu quei ch'el ho merito. E lura es lo auncha il tribunel. Quel decida il chasti. In cas chi nu sun clers, per quistas discussiuns ir sur dis. In quist cas co saregia quei però pü sto üna cuorta roba. La fin finela ho il Tribunel regiunel decis cha leder sto ir per 40 mais in praschun. Quai vuol dir per 3 ans e 4 mais. In pü, cun quei ch'el es la Tschechia, ho'l zieva la praschun da banduner la Svizra e po per 12 ans na pü turner in nos pajais. E Per turner inavos tar Entenhausen es nos comics. Per furtüna esa co culs Panzerknackers na uschè cumplicho, perquai cha scha pens uossa cha'ls Panzerknackers stuvessan mincha vouta ir per quatter ans in praschun, lura stuvess adüna spetter u lönch fin cha's po dachnot ir leger ün'istorgia scu chi prouvan d'involer als raps. Dimena, sche bger plü interessant. E lez con ün po inavant, te giavüsch üna bella saira, poi ünguotta scumandò e fin bainbod. Tschö!